Ханзаби лъугӀизари. Ханзаби гъурана, нуцаби чӀвана, магъало рехана халкъалдасаго. Унсоколоса НурмухӀамад Дибир. 12 чи вугеб аскарги бачун, 1834-абилеб соналъул августалда ХӀамзат имам Хунздалил тӀалъиялда рещтӀана. Имамасул амруялда рекъон, хьиндалазул боги бачун, цӀараб гӀужалда гьениве щвана Шамил. Муридзаби тӀаде щвелалде, шаригӀаталъул рахъалде гьетӀарал хириясул ГӀалибег гӀадинал бахӀарзалги жанир тӀамун, росулъе нухалги къан, жалго цӀунизе хӀадурлъун рукӀана Хунз. Имамасул боялъ Хунзахъ росу сверун ккуна. ХӀамзатица бахъуби ккада лъазабуна, шаригӀат гьабизеги пачаясул аскаразда данде яхъинеги гьей разилъулей гьечӀони, жодоца рагъ гьабизе бугилан. Бахъуца имамасухъе Хунздерил машгьурав гӀалимчи НурмухӀамад витӀана. Гьес абуна, жал шаригӀат гьабизе разиял ругин, амма гӀурусазда данде рахъинарин ва имамасда данде рагъизе гьезие кумекги гьабиларилан. ХӀамзат имамас ханалъухъе чапар витӀана, шаригӀат гьабизе жинца нужухъе чи витӀилалде цин ханасул гьитӀинав вас Булач-хан аманаталъе кьеян абизе. Нахъисеб къоялъ Баху-бикаца имамасухъе жиндирго гьитӀинав васги Хунздерил рикӀкӀунел гӀадамалги ритӀана. Булач-хан кодове щведал, имамас аскар Хунзахъ росдадаса нахъегӀан бачана. Хъаравуллъигун цадахъ ханасул васги ГьоцӀалъе витӀун, имамасул боялъ гьениб 15 къо бана. Цо заманаялдаса Баху-бикахъе имамасул чапар вачӀана, кӀвар бугел суалал дандразе жиндихъе гьелъул кӀудияв васал Абунуцал-ханги ГӀума-ханги ритӀеян. Имам Тобот лъарахъ рещтӀун вукӀана. 1834-абилеб соналъул 25-абилеб августалда 200 нукаргун цадахъ ГӀума-хан гьесухъе вачӀана. Абунуцал-хан имамасухъе ине бокьуларого вукӀана. Амма Баху-бикаца гьев ХӀамзатихъе ине мукӀур гьавуна. Имамас гьел лъикӀ къабул гьаруна ва кӀалъа-балъазе жиндирго чадиралъуре рачана. ХӀамзат имамасдаги ханзабаздаги гьоркьоб рекъелги ккана. Хундерил нукарзабазда гъорлъ вукӀана ЦӀада ХӀарисаб Бугъа абулев, имамасул вацгӀал ГӀамиргӀали чӀварав чи. Къисас босизе бидулав жидехъе кьеян гьоцӀдерил муридзабаз абидал, Хундерица инкар гьабуна. Хундерил вакилзабазда гьоркьосан цояс балъго Шамилида абуна: «Дур гӀакълуялъухъ ХӀамзат гӀенеккулелъул, гьев шамхаласде данде вагъизе лъарагӀлъиялде вачани, гьесие 2000 гъурущ кьелилан». Шамилица гьеб сагӀат кинабго имамасда бицана. «Гьедин батани, гьез кӀигьумерчилъи гьабулеб букӀун бугогури», – ян абуна имамас. Цинги гьес амру гьабуна: «ГӀолохъанал ханзабаздаса росулъ ругел сиял риххи тӀалаб гьабе, гьел хӀакъикъаталдаги нилъее мукӀурлъун ратани, гьез нилъер амру тӀубазе буго, гурони нилъер тӀалабаз гьезул рахӀат хвезабизе буго», – ян. Шамилица имамасул тӀалабал рициндал, Хундерил вакилзабазул рахӀат хвана ва гьез росулъе тӀадруссине къасд гьабуна. Муридзабаз гьезда абуна имамасул амру бачӀинегӀан чӀайин. Гьеб мехалъ имамасул вац Мурадбегицаги вацгӀал Чупаницаги ЦӀада ХӀарисаб Бугъа кквезе къасд гьабуна. Бугъаца Хунздериде ахӀи бана, жиндие кумек гьабеян. Гиничукьа ХӀайдарбегица хъвалеб буго: «Гьеб мехалъ муридзабаз нилъее макру гьабулеб бугилан ахӀулаго, тӀоцебе кьвагьдезе ханзабазул гӀакълучи Мирзал ХӀажияс байбихьанилан». Гьеб букӀана имам каки чуризе лъарахъе араб заман. Гьедин питна багъаридал, Абунуцал-ханги, ГӀума-ханги ва гьезда цадахъ рукӀаралги гьеб бакӀалда чӀвана. Имамасул вац Мурадбегги, вацгӀал Чупанги ва цогидал муридзабиги гьенир шагьидлъана. Ханасул нукарзабаз имамасул чадиралъул цӀалкӀу гӀадаб жо гьабун букӀана. Амма гьеб заманаялъ каки чури цӀи гьабизе арав имам чадиралъув вукӀинчӀо. Муридзабазул къокъаги бачун, имам ханасул кӀалгӀаялде ана, амма имамасда кӀалгӀа чӀобого батана. Кинабго хазинаги бахчун, гьеб заманаялъ Бахубика Гиничукье ун йикӀана. Имамас лъазабуна, ханзабазул хазина тӀадбуссинабичӀони, киназего кьварараб тамихӀ гьабизе бугилан. Хундерица хазина нахъе кьуна. Имамас микьго гьакида лъураб ханзабазул бечелъи цӀунизе ГьоцӀалъе битӀана. Гьебго къоялъ муридзабаз Бахубикаги гьелъул гӀагарав чиясул вас Сурхайханги чӀвана. Бахубикаца абулеб букӀана, жиндир васалги цере рехун, ХӀамзатица ханлъи кодобе босизехъин бугилан. Цо къоялъ гьелъ ГьоцӀалъе анлъго кӀахъияв витӀана имам чӀвазе. Гьел ГьоцӀалъе рачӀана ва ХӀамзат имамасул вацгӀал МуртазагӀалил бакӀалда рещтӀана. Имамасул вацгӀал вукӀаниги, ханалъул рахъги ккун, имам чӀвазе разилъун вукӀана гьев. ХӀамзат какде мажгиталде хьвадулеб нухда букӀана МуртазагӀалил рукъ. КъотӀнове балагьараб гьесул горда нахъа рахчун рукӀана имамасе гъоркьчӀел гьабурал гӀадамал. Гьеб хабар лъайдал, цояс имамасда бицана, пуланаб рокъор гьесие гъоркьчӀел гьабун гӀадамал ругилан. Муридзабаз жал гьел кквезе инилан абидал, имамас жаваб гьабуна, жалго теян. Имам живго цохӀо мажгиталде ана. МуртазагӀалил рукъалда аскӀосан унаго, гьесда цо гаргарги рагӀана. Амма гьезда имамасде кьвагьизе кӀвечӀо. Рузманги бан, имам батӀияб нухалъ тӀадвуссана. Гьес амру гьабуна МуртазагӀалиги гьесул рокъор рахчарал гӀадамалги жиндихъе щвезе гьареян. «Дуда кин кӀвараб?» – ан абуна имамас МуртазагӀалида. «Дир вацгӀаллъин вугев чиясда дун чӀвазе ритӀарал гӀадамал рокъор рахчизаризе?» «Дудаса къуватазул амру рехун тезе кӀвечӀо», – ян жаваб гьабуна МуртазагӀалица. ХӀамзатица абуна: «Халкъ пасат гьабулел ханзаби гуро къуватал рукӀунел. Дуда гьабсагӀат бихьила Къуръаналда абухъе, Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамал бищун къуватал рукӀин». Имамас вацгӀаласда абуна: «Дурго гьалбадерил бутӀрул дуца къотӀичӀони, дур бетӀер къотӀизе бугилан». Гьеб бакӀалда МуртазагӀалица щуго кӀахъияв чӀвана. Анлъабилев жеги михъ-мегеж баккичӀев гьитӀинав гӀолохъанчи вукӀана. Имамас абуна, гьев жеги гьитӀинав чи вихьулин, живго теян. Имамасул ишаралдалъун муридзабаз гьесул гӀайиб чуризе МуртазагӀалиги чӀвана.